Thailand won't be taking delivery of 2 more Chinese submarines this year because of a public backlash against the purchases during the pandemic. The deal worth $720 million is now being pushed to next year. Saksit Sayasombat explains why the Thai government still wants the subs. The decision to delay the submarine purchase comes after a lot of public uproar when it was tabled in the House Budget Committee earlier this month, with the opposition and other critics asking whether such a procurement is appropriate or not, given that Thailand is still in the middle of the COVID-19 pandemic and the economy has been badly battered by it. In light of that controversy, Thai Prime Minister Prayut Chan-o-cha, who's also the defense minister, has ordered the Navy to delay the purchase to next year, a rare concession to public pressure. A government spokesperson said on Monday that this is to show that the government has not forgotten about the people and their current hardships. รัฐบาลในส่วนของท่านพลเอกประยุทธ์เองก็จะพยายามที่จะดูแลทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมและก็ในเรื่องของความมั่นคงเพื่อให้ทั้งหมดสามารถที่จะดำเนินการได้สอดคล้องนะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนทั้งหมดได้มีความสบายใจในเรื่องของการบริหารราชการนะครับว่าเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็เป็นไปด้วยความยุติธรรมแล้วก็เป็นไปด้วยความที่พูดคุยเจรจาแล้วก็มีเหตุและผลซึ่งกันต่อกันนะครับ The plan saw an order for 2 submarines from China with a bill of $720 million to be spread out over the next several years. In 2017, the military government has already approved the purchase of 1 Chinese submarine for the price tag of $430 million and is expected to be delivered in 2023. Already back then, critics have questioned whether or not it actually makes sense for Thailand to have submarines, given that the country does not have any external threats in form of a different country, and concerns that the Gulf of Thailand might be too shallow to have them. But over the last few weeks, the Thai Navy has repeatedly justified the purchase and the strategic need, not only to defend Thailand's interests on the high seas, but also simply because they want to keep up with their regional neighbours. ณ เวลานั้นนะครับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศมีเรือดำน้ำเข้าประจำการ 1-2 ลำนะครับบางประเทศก็ยังไม่มีนะครับแต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะณปัจจุบันนี้นะครับประเทศที่มีเรือดำน้ำเข้าประจำการแล้วก็มีจำนวนเรือดำน้ำที่เพิ่มขึ้นขณะที่ประเทศที่ไม่เคยมีเรือดำน้ำนะครับก็ปัจจุบันมีเรือดำน้ำแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเพิ่มจำนวนขึ้นไปอีกนะ Nevertheless, the defense budget is still worth $7.2 billion, or about 7% of the national budget, and includes a lot of procurements for the armed forces, with equipment coming from the US, from China, and other countries as well, partially to replace some very outdated machinery, some of it still originating from the Vietnam War. Now, there's also a historical angle to it. In 1951, the Thai Navy attempted a coup and they failed. As part of punishments, their whole submarine fleet got decommissioned and scrapped. And ever since then, they long of having a submarine fleet of their own again. Now, even though the plan has been heavily torpedoed, the dream to have a submarine fleet again has not been sunk just yet. Saksit Sayasombat, CNA Bangkok.